hostem je dnes zpěvák Richard Miller. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Ďakujem pekne, všetkých zdravím. Já jsem vám chtěla pochválit desku 55 a už mám na stole další. No, to byl fofr. Je to fofr, ano. Pop music jde závratnou rychlostí vpřed. Ale tohle je kompilace? Výběr? Ano, to je výběrovka. Podle čeho si člověk vybírá ze svého bohatého repertoáru? To je trošku komplikované, lebo místami jsou to věci notoricky známé, věci, které mají poslucháči radi, a místami jsou to pesničky, které mám já rád. Která z nich je oblíbená píseň Richarda Millera? No, já mám strašně rád Sníh, co jsme robili spolu s Jukou Bytovou. To je celkem pochopitelné. Já se ale vrátím ještě k desce, která je poslední vnímána jako autorská, ne kompilace, deska 55. Texty Petra Uličného obstojí i jako samostatná poezie, kde člověk Uličného, textaře, vysokoškolského profesora a antikváře, potká. Vy ho dôsledne poznáte, že respektive ty. Bolo to veľmi zaujímavé. My sme sa ani neviem, pri jaké príležitosti stretli, ale bol som vo vojenskom umeleckom súbore a Peter tam prišiel za mnou na moju výzvu a ja som ho oslovil na nejaké texty. A tie texty sa stali potom súčasťou môjho prvého albumu solového Neučtáka lietať. A pri nejakej príležitosti vzniklo asi nejaké pnutie, lebo my sme sa odtedy 30 rokov nevideli. A ja som sa mu aj pokúšal telefonovať, posielať SMS-ky, proste pátrať po ňom a nič. Tak som, veľmi som totiž to zvažoval, že čím som sa ho dotkol, alebo čím som ho urazil, že k takémuto kroku pristúpil. Až sme sa potom zase znovu pred asi 2 rokmi alebo 3 stretli, tiež neviem pri akej príležitosti. A ja hovorím, napíš texty, a on hovorí, že vieš čo, že nerobil som to 20 rokov, ale napíšem, lebo on predtým robil pre Pala Haberu a tým. Pro Banket. A pro Banket takisto. Hmm. Takže to stretnutie a vôbec tá spolupráca bola takáto ako veľmi, veľmi dizonantná. No musí to být genius, protože když se po 20 letech dokázal trefit do vlastně toho ducha těch Millerovských textů a šanzonů, tak to je výjimečné. Ano. Nic jste neupravovali, on prostě vysypal texty a vy jste řekli, tyjo. Nejen to, že nic jsme neupravovali, ale my jsme se k tomu prepracovali velmi zvláštním způsobem. Já, keď píšem text, tak potřebujem po většině buď titul mať zachytený, alebo prvý riadok. Takže žena z fotky Helmuta Newtona třeba. Napríklad. No a ja som nebol schopný, asi išlo o lenivosť, pravdepodobne lenosť, ja som nebol schopný napísať viac, a tak som ho vyzval, že ja mu to nadiktujem a že či on skúsi podľa tých titulov a titulkov napísať texty. A on to proste zvládol. Ja som mu nadiktoval. Řekněte mi, co jste mu... Ženu z fotky Helmuta Newtona, to je mi jasná, to jste vy. No, Láskovičky jsem mu nadiktoval. Nadiktoval jsem mu Na smrtelné posteli. Asi 8 alebo 9 textov jsem mu nadiktoval len tituly a on to prostě zmákol do té míry, že se podarili také krásné texty, jaké napísal. Lebo ty jsou podle mě naozaj krásné. No, čo je smutné Na smrtelné posteli, že se o ně člověk s nikým nedělí. To tak, je... tak. Krásné obrazy. To se pak zpívá úplně samo, ne? Ano, a až keď jsem to začal cvičit, tak zkoušet s kapelou, tak jsem si uvedomil, že jaké to je v podstatě krásné. Richarde, ve vás je zakódován takový zvláštní smutek. Ono to asi souvisí s bipolární poruchou, kterou máte, ale nerozrývá se tím člověk, když zpívá takovéhle strašně smutné texty a musí tomu tu emoci dát, protože jinak by mu to lidi nevěřil. Nie, ide to veľmi spontánne. Který je váš nejoblíbenejší text z téhle desky? Je tam něco? Z tejto desky? Hmm. To by som sa musel pozerať na ten obal, lebo, neviem, len tak z hlavy neviem a priznám sa, že si ich ani celkom dokonale nepamätám. A čo, ak tam nahore nikto nie je? To je taková napríklad otázka, kterou si klade každý z nás, že někdo se občas tak jako modlí a pak ho napadne, ano, že já se modlím a nikdo mě neslyší. Ano, to byl váš nápad? Ano.
Mně právě přijde, že on se tam trefil i do té nálady, kdy vlastně člověk si říká jeden den, že to s lidmi jde z kopce a na druhou stranu, že jsou dny, kdy lidem, ženám tedy láskou vlasy vlaju, že to je prostě hrozně dobře trefený pocit, s kterým vy možná žijete, ne? Určitě a já si myslím, že mnohý z nás. Vy jste tu desku 55 natočil za přispění Ondřeje Brzobohatého. No, za přispění. On zložil všetky pesničky, zaranžoval všetky pesničky a spolu so svojimi vybratými muzikantami ich aj nahral. Bola to úžasná spolupráca. Našiel som v ňom, to znie tak pateticky, ale našiel som v ňom kamaráta až priateľa, by som povedal. Je to proste jeden veľkorysý chlap, ktorý pravdepodobne od toho tátu zdedil strašne veľa vlastností a výborne sa s ním spolupracovalo. Bol to veľký zážitok. Rád by som s ním išiel na turné, ale uvidíme, jak si zladíme termíny na budúci rok. Ale vy teď turné máte takové kratší po českých městech s Adelou Banášovou. Áno, tam on nebude. Tam on nebude maximálne, možno v Prahe ho vytiahnem na pódium, aby sme si zahrali nejakú pesničku, ale nechcem to vystrieľať predtým. Uh-huh. Ja som niekde četla, že on, tedy bavíme sa o Ondřejovi Brzobohatém, vám vlil chuť dožil a chuť opäť zpívat. To je metafora. Nějaká taková, aby to hezky znělo v tom rozhovoru, nebo to tak doopravdy bylo? Bol velmi inspirativním momentem, je to pravda. Je to už len prostě pozerať se na něho, pozerať se na tu mladosť. Má 33 rokov, to znamená v podstatě o, ja nevím, koľko, 23 rokov má menej ako já. Takže je to znovu člověk z inej generácie. Ja som často robil s ľuďmi z mladšej generácie, sem tam práve naopak, so staršími pánmi, ktorí zase mi ukázali iný smer v ceste za životom a za interpretáciami pesničiek, napríklad pán Pavlíček, s ktorým sme urobili podľa mňa veľmi dobrú dosku, ktorá je tak trošku opomínená sociálny síť. A Ondrej... Áno, on proste, ja som videl, ako on so mnou žije v tom štúdiu, ako to prežíva, ako si to v duchu spieva so mnou. Mm-hmm. Bolo to veľmi príjemné. Ja som videla teď o víkendu film, ktorý biežel v České televizi, Richard Miller nespoznaný. A to bylo vlastne natáčeno okolo předešlého alba Hlasy. A tam z toho filmu jde z něho smutek trošičku a je prostě vidět, že se vám do té branže a do toho všeho moc nechce. Takže tam musel potom mezi tímhle albem a tím 55 nastat nějaký zlom. Nastal jenom v lidech nebo se stalo ještě něco jiného? Protože i teď vás vidím jako ve formě daleko větší, než když jsme se viděli před 2 lety naposledy. Ano, verím tomu. Rozmýšlám na to otázkou. A neviem, či mám na ňu adekvátnu odpoveď. V každom prípade tá práca s Ondrejom bola natoľko inšpiratívna a natoľko energicky obohatená, že nie, že by som predtým niekde vyhlasoval, že nechcem robiť pop music a tak. Lebo... To v tom dokumentu to říkáte úplne jasne nakonec. Je to možné, ja som totiž to, aby som upozornil všetkých vašich poslucháčov, ja som ten dokument nevidel. Mne tvorcovia ukázali prvý zostrih a potom sa ani neprimeli tomu, aby mi ukázali finálnu verziu, takže ja som ten film nevidel. Takže to nebolo proto, že by ste ho nechtel vidieť? No... Po určitom čase som ho už radšej ani nechcel vidieť, lebo som počul rôzne reakcie, ale zaujímavé je to, že mnohé reakcie boli veľmi, veľmi pozitívne. Lebo normálne ľudia reagovali tak ako vy, že to je smutné a tak a negatívne a tieto postupy. No ale ja som to tak nejak akceptoval, že... Proste sa na to, mladí ľudia natočili film a takto to vidia. Tak niekto tak vidia. My sme pôvodne mali aj v zmluve napísané, že v prípade, že nebudeme súhlasiť, tak sa to nebude vysielať. My sme nesúhlasili a odvysielalo sa to všade, včetne Karlovarského festivalu. No ale... No a čo? No, takže proste oni to videli takto, tak to takto sprostredkovali. Mm. Ne, ja som, když som vás tam v tom filmu videla v jednu chvíli, jak tam idete a máte na hlavě tu GoPro kameru.
Tak jsem si říkala, jak pro boha takového chlapa donutili, aby si něco takového na hlavu vůbec vzal. Ano, to jsou ty situace, kdy vlastně ani nevíte, jak ma donutili. Já to vlastně ani nevím, jak je to možné. Tiež jsem to viděl, tento záber, a tiež jsem si hovoril, že toto jsem já urobil. To znamená, že člověk prostě spraví někdy v některých situacích prostě věc, kterou ne, že by se za ňu hambil, ale která prostě k němu nesedí. No a nebo prostě je křehký a je zneužitelný, protože vám někdo něco řekne. Umíte říkat ne? Umím, najmä v posledním čase, a ano, ta křehkost tam je, aj keď v mojom případě by si to asi nikto nepomyslel, že já jsem křehký. To kvůli postavě? Nevím, ľudia se ma všeobecně dosť obávají, mají strach. Podle mě jste jeden z nejhodnějších lidí, co znám. Ano, máte velkou pravdu. Tak z čeho by člověk měl mít strach? Pojďme teď k té aktuální show. Já jsem viděla vás na plakátech s Adelou Banášovou, pochopila jsem, že budete v 5 českých městech. Bude s vámi zpívat, nebo co tam tak jako na tom jevišti proběhne? Co si tak mám představit? No, paradox je ten, že napriek tomu, že za 2 týdny začínáme, tak ještě jsme o tom neprehodili ani slovo. Takže, vy jenom věříte, že ona vám neublíží. Tak já verím, že se nějako společně prepracujeme k něčemu, co bude smysluplné. Aha, takže a když na to půjdu, tak půjdu na talk show nebo půjdu na koncert Millera? Půjdete na koncert, lebo prvá polovica je bez Adely a tam zpívám pesničky z 55-ky. Uh-huh. Asi 7, alebo já nevím, 8, alebo koľko. Budúci rok by som veľmi rád absolvoval turné, kde by som spieval celý ten album, plus ešte možno nejaké ďalšie veci z tejto autorskej dielne sa vyskytnú. A v druhej časti príde Adela a s tou Adelou budeme proste nejakým spôsobom povídať, komunikovať. Uvidíme. A pak se ozve Adel a tím celá ta show skončí. Přesně tak, přesně tak. Když mluvíte o tom, že byste rád zaspíval celý ten repertoár z té desky, možná ještě něco navíc, co vám brání? Je to pro vás vyčerpávající? No, nemůžem celý repertoár, lebo ľudia predsa len mnohí prídu na tie staršie veci, ktoré poznajú. To znamená, aby dostali k dispozícii 65 minút hudby novej, lebo zase domnievať sa, že každý v sále pozná 55-ku, je nezmysel. To znamená, že my tú prvú polovicu pojmeme takýmto spôsobom, že tam bude, ja neviem, 7 skladieb a v tej druhej bude zase nejakých 7-8 skladieb, ale už viac menej notoricky známych. Takže když se ještě vrátím teď k tomu současnému turné s Adelou Banášovou, ta druhá půlka bude prostě nepřipravená. Vy věříte tomu, že ona vám položí takové otázky, které vlastně... Ano, a já by som byl zároveň velmi rád, keby zaspěvala, lebo ľudia už předpokládám postrehli, že je to mimoriadný zjav na scéně moderátorského umění. A zpívat umí, já ji slyšel. Podobně jako vy. A pravda je taká, že zpívat umí a hodně dobré. A fakt jste ještě nic nerozplánovali? Nerozplánovali. Že byste jí řekl, tak zaspívej, láskovičky, zkus to ty třeba, nebo dáme si spolu duet nějaký, to ještě vůbec takhle nejste daleko. Ještě nejsme takto daleko, ještě nás čekají len také ty hlavné zkoušky generálky, kde se to možno posunie někde ďalej, ale ona najmä, ale to nie je samozřejmě výhovorka, ona najmä má tak neuvěřitelně veľa práce, že to nie je len tak možné prostě se s Adelou stretnúť na káve a zabít tam 3 hodiny. Myslíte si, že máte tolik volného času, kolik byste potřeboval? Když se bavíme o tom, že někdo je zaneprázdněný a Mám strašně veľa volného času. Je to dobré? Niekedy nie. Niekedy je to retardující moment. Můžete mi to vysvětlit? Ano, jistě. Sú dní, kedy naozaj okrem toho, že si pustím muziku a pozerám do plafona, nerobím nič iné. Já jsem v tom dokumentu slyšela mluvit vaší bývalou ženu, která říká, Richardův ideál je domek na pláži, dívat se na moře a nedělat nic, prostě mít svůj klid. Úžasné. A ještě aparaturu k tomu. A už byste fakt nic nedělal? Nevím, asi bych něco začal robiť, já nevím, malovat, vyrezávat, nevím. Něco asi pravděpodobně ano, ale ta představa je natolko nereálná, že by som sa k takémuto domčeku niekedy dostal, že som to ani neanalyzoval zatiaľ. A co je na ní nereálneho? Tak ako domček pri mori, pri oceáne, no tak to je ako...
Tak domeček, dobře, tak... Také tantie mi nemám. Takže jinými slovy je potřeba vydělávat peníze. No veď určitě, no. Já jsem si právě říkala, jestli vás třeba už ten kolotoč okolo toho, co děláte, trošku nevyčerpává. Ty rozhovory, jestli vás prostě... Když tady sedím, tak já s váma hrozně ráda mluvím. A na druhou stranu mám jako pocit, jestli vám trošku neubližuju tím, že tady ne, spolu mluvím. Ne, neubližujete mi, ale to je tím, že vy jste pre zmenu mimoriadný zjav v tej sfére rozhovorov, interviu. To je prostě... Ako ťažko by ste vnímali svojich kolegov, ktorí mi kladú otázky, na ktoré ja neodpovedám odpovediami, ale znovu im vysvetľujem obsah ich otázok. Mne by totiž zajímalo, o čem by ste sa rád doopravdy bavil. Jestli o tom, co ste prečetli, akú muziku ste slyšel. Chtěla bych, aby vás tenhle rozhovor bavil a chtěla bych, aby sme sa bavili o tom, co baví vás. Baví ma strašne, no ja som notoricky počúvač hudby. Takže ja už vlastne tie kompakty mám doslova aj na lôžku. Proste ja mám veľkú posteli. Ja mám veľkú posteľ a na jednej jej polovici spím a na druhej mám kompakty, ktoré samozrejme sú aj všade inde. A proste mám to strašne rád. Rád si ich chodím kupovať, rád ich objavujem. Mám z toho obrovskú radosť. V knihách som trošku líný, a tam je to horšie, najmä už trošičku aj zrak nie celkom slúži. A ináč ja nepotrebujem k šťastiu, no ten domek by sa zišiel samozrejme, ale ja nepotrebujem k šťastiu sa s niekým stretávať. Ja odtedy, čo som prestal piť, fetovať a fajčiť cigarety, tak sú tie stretnutia také, v dnešných pomeroch, kedy už sa nikde nesmie fajčiť a ľudia chodia von na ulicu si zapáliť a vyčakáte zatiaľ 10 minút dnu na ňo, tak to je také ako už v podstate ako v ničom to není rajcovné. Uh-huh. A samota je rajcovní? Když je to třeba samota s dobrou muzikou? No je strašne príjemná a keď odíde Vanda s malým niekde na 3 dni, tak ten prvý deň mi je strašne smutno a ten druhý deň už to celé tak nejak akceptujem a už sa cítim ako sám ako veľmi naplnený. A dejte mi pár tipů, jakou muziku si mám poslechnout. Ja bohužel CDčka na posteli nemám. No, to je tak, že ja počúvam hudbu od free jazzu po heavy metal. Skôr by som odpovedal na otázku, akú nepočúvam. Dechovku. Nepočúvam dechovku. A to tiež ako je zase otázka veľmi relatívna, lebo taký Goran Bregovič je v podstate dechovka. A je to fantastické. To znamená, že ani tomuto by som sa nevyhýbal, ale mám strašne rád blues, mám strašne rád všetky druhy jazzu, možno s výnimkou toho free, lebo tam je to trošku o nervy. A s výnimkou zase toho tvrdého heavy metalu, kde je to taký ten... Viete, čo myslím. Tak to tak viac menej nepotrebujem. Ale ináč si vždycky vyberám hudbu podľa toho, akú mám náladu. Potrebujete lidi, aby vás chránili? Já jenom řeknu to, co naši posluchači nevidí. Za mými zády sedí jediný člověk, kterého jsem během rozhovoru ze studia nevyhodila. Protože jinak tiskový mluvčí, tajemníci a příbuzní mi sem nikdy do studia nesmí. Adnan Hanžič tady za mými zády dneska sedí. Potřebujete lidi, aby vás chránili? Chránili, aby pomáhali. Aby pomáhali v činnostiach, ktoré sú, možno by som povedal, nepríjemné, príliš zložité a tak. Adnan je dlhé roky môj manažer osobný a my, aspoň ja to teda cítim voči nemu v podstate ako naozaj úprimné priateľstvo. Ja považujem ľudí za známych, za kamarátov a za priateľov. A Adnan je toto štádium. Uh-huh. A
Které věci jsou nepopulární, takže je nerad děláte? To bude asi management, ne? Ty věci no, okolo. No všelijaké tyto věci okolo, co třeba například robit rozhovory a tak. Už si zase připadám vina. Ale zase pravda je taká, že toto za mě nemůže nikto robiť. Aspoň teda, čo viem, to teraz prezradím nerád, sem tam sa vyskytne situácia, kedy čítam rozhovor sám so sebou a zisťujem, že som na tie otázky nikdy neodpovedal, lebo som ich nikdy nepočul. To znamená, že si to niekto vymyslel? No, že si to Adnan vymyslel. stane sa taká situácia, keď je nepodstatný rozhovor, a on ma tým nechce zaťažovať, tak po väčšine, sem tam sa vyskytne taká záležitosť. A mnohokrát sa mi už stalo, že som to počúval, a teda čítal a som prichádzal k pozoruhodným uzáverom. Akože fakt, takto som to myslel, takto som to povedal, to som dosť dobre povedal. Jakože intelektuálne navýšiť, ale je to v pořádku. Áno. Já jsem s váma, Richarde, chtěla mluvit ještě o jedné věci, ale nevím, jestli můžeme. To je ta bipolární porucha. Můžeme? No jasně, no, samozřejmě. Ono v tom filmu, mě se dotkla jedna věc, že vás tam vidím jako smutného muže v době, kdy vám bylo fakt těžko. A bylo to pro vás těžké i vyjít na jeviště a zpívat. Ale nikdo mi nevysvětlil, co to vlastně je, jak se ten člověk v tom stavu, kdy má pocit, že se nezvedne a na to pódium prostě nedojde, jak se cítí, co se děje, protože v tom filmu jsou vidět scény, kdy na vás někdo mluví na poradě, nebo vám někdo skládá kompliment a vy tam nejste. A teď já si říkám, není tam fyzicky, nebo je mu za těžko toho člověka poslouchat, nebo co se vlastně jako děje? No, pravda je taká, že nie je to úplně nejpříjemnější diagnoza. Lebo prechádzate z silne depresívnych stavov do silne pozitívnych. A čo je veľmi zaujímavé, to som sa od jednej pani primárky dozvedel, že tá pozitívna, ktorú vlastne vy strašne chcete dosiahnuť, tá vám viac ublíži ako tá negatívna. Proč? Proto, lebo ste schopní vymýšľať veci, a to som aj ja zažil, vymýšľať veci, ktoré sú ako úplne nezmyselné, ktoré sú vysoko, ďaleko, nadštandardné, v negatívnom slova zmysle. Proste vymýšľate projekty, ktoré nemajú zmysel a na to prídete až potom. Proste to, pijete alkohol, čo nemusí byť podmienka. Ale je to proste nakumulovaná taká negatívna energia, ktorá vlastne na vás pôsobí ako pozitívna. Hm. A keď ste dole, tak vtedy sa bojíte zase pre zmenu urobiť čokoľvek. Vtedy proste nekomunikujete, vtedy nechodíte von. Ja som vždycky hovoril, že sú to stavy, kedy sa bojím pozrieť kľúčkovou dierkou do na chodbu, že či tam niekto nie je. Proste je to strašne nepríjemné. Hrozne dávno som to nemal, čím nechcem povedať, že by som to chcel mať. Bože chráň, nie je to fakt nič príjemné. A boli a existovali podľa toho, čo viem, ľudia v našej branži a nie len v našej branži, ktorí si to tvrdo odskákali. Takže je to... Jakože spáchali sebevraždu? No prípadne, alebo teda ako ťažkým spôsobom to prežívali. Nebudem menovať, ale ako údajne pán Kopecký bol elementárny príklad tohto. Hm. A vždycky, jak som sa nedávno v televízore dozvedel, z Bohníc, z elektrických šokov išiel na predstavenie. Toto som ja nikdy v živote nezažil. Ja mám nervy pred každým vystúpením, čo by som nenazval depresiou, ale nervy. A potom už keď vyjdem na to pódium a vidím, že je všetko v poriadku, tak je to v podstate v poriadku. Ale som v zásade nervózny, nie v najlepšom slova zmysle stále. A je človek na tom pódiu šťastný, když už tam je? Áno, sú situácie, kedy je to super, kedy máte pocit, že to publikum je ešte ďaleko lepšie, ako ste čakali. A ja môžem zaklopať na drevo veľmi dobré publikum.
Já zase klepu na dřevo to, že na mě působíte daleko lépe, než když jsme se viděli před těmi třeba 2-3 lety, kdy tak, opravdu tak, jsem měla pocit, že jste hrozně křehký. A říkala si, vrátil vám někdo chuť do života, nebo zlepšily se léky, nebo co se jako děje, že proti mě sedí trošku jiný Miller? Nevím, já bych som dokonce povedal, že začínám mať taký pocit, ktorý asi teda pravdepodobne nie je na mieste, že ako keby som tie lieky, a to je asi ten klam, ako keby som tie lieky prestával potrebovať. Ale to je naozaj strašne neisté, lebo to hrozne ťažko sa dá odskúšať. Vy to môžete postupne vysadiť, ale keď ste potom znovu na dne a začnete s tým, tak vám trvá 2-3 týždne, kým sa z toho dostanete. A to sú také nervy a také depresie, že to nestojí za to ani nad tým rozmýšľať. V tom dokumentu zazní vlastne myšlenka, a neviem, jestli ji říká Adnan nebo niekto iný, jestli je dobrý ten Miller, který je na tom teď tak, jak je a může si užívat své partnerky a svého syna. A nebo jestli bychom chtěli si poslechnout 1 až 2 geniální alba od Richarda Millera, který vlastně je napíše během jediné noci. Hmm. Ale pak existuje to nebezpečí, že se třeba do týdne zastřelí. Je to tak, jako jste to povedali. No ale mě by zajímalo, jestli na to znáte odpověď vy. Neznám. Ja som jeden z posledných albumov som napísal za jedno po obede texty. Bolo ich asi 12 a išiel som z repliky do repliky, zo sloganu do sloganu a nebolo mi celkom jasné, ak je to možné. Keďže sa mi to už v minulosti stalo, ale v minulosti sa mi to stalo silne pod vplyvom, ako sa vznešene hovorí, návykových látok, tak ma to ako tak nejak výrazne nešokovalo. Ale vtedy, keď boli tie látky, tak sa naozaj napísalo proste za 2 mesiace 60 textov alebo za ešte za menší časový posun. Takže ja... Čo ste sa ma pýtali? Ja som sa vás ptala, jestli, protože v tom dokumentu to zazní, jestli je lepší Miller teď, v jakém je stavu, než Miller, ktorý vlastne napíše během jednoho odpoledne texty na 2 geniální alba, pak je nahraje a pak se zastřelí. Tak... Ale to je otázka na vás. Mne to je úplne jasné. Ja si myslím, že každú situáciu treba prežiť. No, to znamená, že už dávno som za jednu noc nenapísal 2 alba a už dávno som nemal chuť sa odstreliť. Ale pravda je taká, že v minulosti tej viac vzdialenej boli situácie, kedy som stál na balkóniku 13 poschodového hotela a rozmýšľal som. No proto ste taky tak dobře dokázal zaspívať Studnu a napsat jí a spoustu dalších textů. A víte, co si myslím, když vás teď tak poslouchám, že až se tady sejdeme třeba za 2-3 roky, tak už budeme mluvit o albu, na které ty texty napíšete vy. A o domku. A o domku. O domku. Budete mít domek no, já bych a tam rád. Napíšete to album. Tam to napíšem. Já si myslím, slubujem, že jo. Slubujem, protože napíšem. Ta chuť k tomu tvoření, ať už je to dřevořezba, malování, nebo psaní textů. Ano. Ta už je tam zase zpátky. Richarde Millere, moc děkuju za otevřenost, upřímnost a ať se vám daří. Aj vám děkujem za skvělý rozhovor. Majte se krásně a i všetci posluchači s vámi. Lucie Výborná přeje krásný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.